Ogwo naija kukuratwa abaana b'omugyenzi. Mwije mwena. Abaijukuru mube nimubareeta, mube nimwija mpora mpora, tusiibure shwenkuru. Abe atari munafu kandi akatwegyesa okukora. Mostly nyowe nk'omuntu Naninshaba ngu Mukama omunyambabazi ashuume na Mutima Orikwera akwate aha bagyenzi bangye aba, beege okukora nka muzeeyi oku abaire nakunda okukora n'okukwata obwire. N'omuntu owatandikire ataine oku ari nangwa munonga ahabw'okuba akataza kukora egaari, yaazaho naabwabwa emotoka, yaarugaho yaaza omu hardware. Hati hardware akakikora gye munonga, hati noreeba yaakire akora hoteeri ziri stars. N'ahabw'ekyo Deo aba ari omukozi munonga kandi nk'oku kandi oku mwanimukimanya akaija yatungaho obuzibu bw'ehoteeri egyo. Hati ehoteeri egyo yatungamu obuzibu byamuganzamu ebi eby'amabanja n'ebimwe ebyamureteire akabanza yarwaraho puresha yamuba kubi munonga yatemba ahabw'ebintu ebyo. Kandi Deo akaba nakunda ehoteeri egyo. Akagira ati, Nyowe daada ehoteeri yaarugaho naanye ninfata, tinkwija kukiza eri hoteeri egyo erugyeho. Nyowe nkashoma na Niiko Niiko turi Kashozi 96. Nyowe namanyiire omuzaire okukunda omwana. Reero akaba aija aija n'endiiro y'oburo aija na kureeti ya soda. Akitandika nakikwasa aha geeti aija ateera back sama akateera sama kuruka geeti. Ataaha omu ishomero akwata endiiro y'oburo, aija naagira ati, Niko, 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 oburo naabureetsire. Ahabw'okuba nkaitwe parliamentarians, obukiiko bwa paramenti nibutambura munonga. Kwonka ku mbakubuuza ngu noogira ngu Bushenyi hoteeri eri aha main, members ba paramenti nabo nibatova ku main, noogira ngu tukaaraara hi? Kikwanguhiramu mangu. Kugira oti nimuza kuraara omu Meridian ahakuba noomanya ngu ebirungi birimu, care erimu, hospitality erimu. Abagyerizeho kukuratira ebi yaabagambiire, abamwe baaruga ahaiguru bareeba. Imwe abatarikukuratira ahi mwahikire, Ruhanga naahamusiimira. Naanye nimbashaba ngu hati obu yaagyenda, timwakiri baana, mukure, muze omu ngindo ze nk'oku Tina yaayagambire.